Parce que je me sentais seule dans ma petite bulle. Je voulais danser mais je me sentais comme un funambule. Parce que je me sentais seule et t'es arrivé. T'as soufflé sur mon visage comme une brise légère d'été. Oh, viens. Lontong bakso kikil jenenge apa iki? Lontong bakso kikil Ali. Gigile guys, mantap. Tambah apa itu? Bawang kok. Tambah bawang dan ketok. Mantap. Kenal ya? Pentol kikil. Ngal bakso kikil. Sak porsine piro iki? 15. Itu wis sak pentole. Iya. Masih kikil 15 tapi dikurangi dikit. Oh. Oke. Mantap.